Trouble in paradise. My people dem, una welcome back to my space. So, una know say for here na the latest na I dey carry come. Today matter wey I carry come, e concerning Nollywood actress wey dem dey call Angela Okorie. My people dem, yesterday, abi 2 days ago, na report reach us say Angela landlord don go her house, go throw away all her property based on say she no fit pay rent. Say she dey owe her landlord rent for 2 years. Finally, Angela Okorie don come outside to come reply to Nigerians and to bloggers. She give am to bloggers gbas gbos o, as she don begin to dey call bloggers name, say we na unfriendly friend, say na so Nollywood actresses pay us o to come bring her down o, say she dey pay rent o, say she get properties all over Nigeria, say na she choose to stay rent, say she dey pay o, say she no know why the landlord choose to disgrace her. No be small round thing. My people dem, make una share the video. The matter long, I no want talk too much. No be small thing. I believe say una don see the part one of the video, of which I don even make update concerning this whole thing. Finally, Angela don get something wey say she wan tell us. According to the news, be say, as for last year, my artist fee is over 20K dollars and my lifestyle is expensive. Angela Okorie addresses report of being evicted from her Lagos house over unpaid rent. Hey, Nollywood actress Angela Okorie has shut down report of her being evicted from her Lagos house by her landlord over unpaid rent. Popular Instagram blogger Kudu Juice alleged that the actress was thrown out of her rented house over unpaid rent. The blogger claimed that Angela has been owing up to 2 years' rent and has been avoiding her landlord because of her inability to pay for her rent. Reacting to it in a series of posts on her Instagram story, Angela shut down the report as she noted how no Lagos landlord will allow anyone to stay in their house for 2 years without rent. She claimed that she wasn't around when her bags were thrown out. My people, if you live in Lagos, no landlord will allow you to live in his house for 2 years without rent. I wasn't even around when they did what they did. My boys were already packing out. Why are they trying to tell Kudu Juice that they evicted me? The thunder that will buy you. Just wait, I dey come live. In another post, she claimed that the industry and her unfriendly friends are trying to use Kudu Juice to defame her. Kudu Juice has flat air full your bum bum. You no still get sense. How dare you? The industry and unfriendly friends have used you for a long time. I am coming for you big time. Make sure you have proof of everything you are saying. Did I ever tell you I bought the house I am living in Lekki country? In Lekki country, county, sorry. I have other houses I bought. I have never told you I bought the house. What is wrong with people? In another post, she claimed that as of last year, her artist fee was over 20K dollars, $20,000. Okay, as she questioned how she could be living a fake lifestyle. As of last year, my artist fee is over 20K dollars. Hey, how am I living a fake life? My lifestyle is too expensive. From my outfit to my lifestyle is expensive, and those local champions can't deal with it. Did I lie? Did I lie about my cars or houses? If I bought a house, I don't even post it. If I bought cars, I don't post. You just see me. You just see me using my properties and my stuff. I don't need anybody's validation. I don't tell people what I have, what I am doing. Okay, I don't tell people what I am doing. I am a private person, but if you carry fight come, we stand gidigba. Somebody cannot park in peace. Na wa, Nigeria, una dey try o. Una dey try. Na wa, Nigeria, una no dey try at all. Who dey park in peace? Were you parking in peace, or your landlord na dey throw away your baggages outside? What are you saying? How were you parking in peace? My people dem, report any page that is bent on bringing people down. They are part of the plan. Make una watch them. Make sure bottles dey fly before they divide this country. Eh? So when e reach your turn, now you dey tell people to report people pages. When you dey come, dey defame, dey drag other celebrities. You don call their name. You don call people ashawo. You don call people witchy witchy. You don call people name. Say, put the way you dey drag them, Zubemi Michael. Na so person come report your page. When you dey drag Mercy Johnson, na so they come report you. When you dey drag other celebrities and your colleague, who come report your page? You no see you. You want to report people's page because of say that they say the truth. Because I know say the lifestyle wey you dey live na fake, fake lifestyle na you dey live. Fake fake lifestyle na you dey live. Say make dem report people page because na you dey feed them, na you dey buy data for them. Make dem go dey report because they talk about you. If na you dey talk about people, how many times they don go report your page? Asu asu. Hey, in her fourth post, she noted how happy some of her colleagues were about the negative news. If you see how some of my colleagues are happy with that nonsense those idiots are writing, the more you spend to bring me down, the more I'm going higher. Most time it's a free advert you all are doing. Confused admirers, even 100 million of you can never bring me down. Get a life. Leave Angela alone. Leave Angela alone. Idi Nzuzu. See you all can't do without me. All of you obsessed with me. You can't breathe. I go seize all of una. I never start. Indiara. I will come back and make a part two with this particular post. I will make a part two. You say nobody can do without you. Who is you? Who you dey feed? So you wey be say you no fit do without Zubemi Michael, without dragging. Can you do without Zubemi Michael? Can you do without Mercy Johnson? When you dey drag them for social media, calling them all sort of name, you no know how e dey pain. E don reach your turn now. People are dragging. It's not as if they are dragging you. It's not as if it's a fabricated news. This everything people, bloggers dey talk, evidence dey for social media. There's evidence on the social media space. It's not as if somebody just wake up, go dey fabricate nonsense. E reach your turn now, body dey pepper you. So you no know how body dey pepper people wey be say you dey drag them. Na the same way wey you dey feel now, na others feel when you dey drag them on a steady. You drag them day and night. You go just go, who no do anything. You go just, if you just dey get bad day, you go just wake up, you go drag. You go just wake up from sleep, you go drag. If you see say you no dey get engagement for your post, you go drag. Now you say people dey obsessed with you. Who are you? Wey people dey obsessed with? I no understand. You wey be say you no fit dey without dragging your fellow celebrities. Na so you dey drag them, you don call them name. Say that they wan bring you down. Say na so they wan kpai you. Who be you? Angela Nzukwanike, enter house. Hide your face in shame. Fake life don expose. Na you dey drag people say they dey live fake life. Now they don expose your own fake life. Now body dey pepper you. Why body dey pepper you? I wan know why body dey pepper you. When you dey drag people before, you no know how e dey be. Now you don reach your turn now. You dey do like you dey do gra gra. My people dem, Angela don come tell us say her artist fee na 20K na they dey pay am, but she no fit build her own house. She dey stay for rented. I know say e no bad. I get house wey I don build. I get house. You understand? But I dey stay here wey I dey for obodo oyibo, na rented house. You get, my mama don build house, but she dey stay for rented house. I understand, but you wey be landlady, you don build house, you dey stay for another person house. You know how you go feel say your tenant no dey pay you your rent. Tenant no dey, e dey pepper for body. Then you go come dey comfortable. You no go wan pay landlord money. You dey come dey make mouth, say blah blah blah. My people dem, the matter full o. No be only this one. This one na part one. Watch out for part two, because I have a whole lot to say about Angela. The post long. I just, because if I say make I talk everything say she don write for her social media platform, e go long. Share the video and drop your own two side. Body dey pepper her up and down because of say they don expose her own fake life. She no know say the landlord go get the boldness to come expose her because of say she na so so boys, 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 boys. Na she carry full house. Boys wey be say they dey on colos, wey be say their head no dey house. You understand? As the boys dem, na make the landlord carry police go, make dem go carry her comot, because the landlord don tire. She don come outside, dey come dey make mouth. We dey wait for your live video. I think you talk say live video. We dey wait for your live video. My people, we're gonna share this video. Na beg, we're gonna share this particular video. Watch out for part two.